Or rím spás. Lá Domhanda. Físeán. Seall beag ceard go cheann chuir ceart. Fágam cé chun líra mo chrí ar íocht Deor go fíocha sileúm. Ceist úrnua, an botún buan is seo, má de se chorú. De scagaigh, ní chuir mar mag a gé ach má héimeann mar a stré an féidir file. Féidir nach é. Beidir go bheith seo an cinna amadach, an buile marafach. Dúléim do cheacanta ach mé aglaach gan bacanta gaciile dacrút a chúisam na dit. Rábach fearach, réab a smínte, bearán sáte isteach le puinte. Fóscail fearmh le céasa iontaine, cuimhnas marmh, is mé a scaoile. Mise thuig me leabhar Deor. Lorgís an brise, wumsa ó isise. Sír se folamh na cnic is clise. An bhorrug fáil a lorug haul is lorug me chinna fós le bra. Ceistím an bhfuil eile onamach ama dáin is scríobh dáin faoi crá crís mis mí, look at me, an níos tábhachtí ná grá agus sásamh so cúisí an bás ar náis. Ach dar mo chúis is gáda mé, gan éalú an blúis sa. Plúis chumh an ólas. Gan linner, ceall chréine a chafar main. Ach me léin, mo grain tú, gur tú atám gan gur tú. Sein an port ar a caidrimh ag paidrimh gur brise sealadach is seo. Ag smaoinmh sa cuiinm a bhartíocht an lór mo gasíocht gan físeán a thuirt. Am I mort is a muil gur be siod deir scéal mar gur mise a cheol an bád ón gé. Is gur mise a chur na seol sa ré. Is mar na ghuiléine eile le cúisiú ach mé. Ag láil againn as gom leis nach mé. Jan? Bris, léir.